それでは基調講演に入ります。基調講演は OECD ドロテ・アラン・デュプレ課長にご講演をいただきます。ドロテ課長は CFE の地域開発やマルチレベルガバナンス課長として地域格差の緩和、農村開発などを担当する部門の責任者としてご活躍されています。今回は地域政策、農村政策の視点からと題しまして、OECD の取り組みについてお話しいただきます。通訳は OECD 政策分析官の野々村慶三様です。それではドロテ課長、よろしくお願いいたします。Governor, ladies and gentlemen, I'm delighted to be with you this afternoon to share the OECD perspective on rural policy and tackling regional inequalities. Before moving to the presentation, let me express my sincere condolences to those who are suffered by the earthquake on the New Year's Day. It was on top of the news in France, and I was really sad and anxious to see how severe it was. We are deeply sorry to hear about the loss and damages. 訳させていただきます。ちょっと今日時間の都合上全部センテンスごとの訳にはならず、かいつまんだ訳となりますことをご了承ください。でまず本日は吉村知事はじめお招きいただきありがとうございます。で地震の正月の地震のニュースですございますけれども、フランスでも非常に大きく取り上げられておりまして、非常に我々としても大変心痛めておりまして、OECD といたしましても、全国で津波の地震の被害に遭われた方に対してお悔やみ申し上げます。First, I would like to say a few words about the OECD. The Organization for Economic Cooperation and Development was founded in 1961. Japan became a member country shortly after, in 1964. You can see on the screen all the member countries of the OECD today. The OECD is a community of countries working to establish international standards and to find common solutions to a range of social, economic, and environmental challenges. Our headquarters are in Paris, but we also have 4 regional offices, including one in Tokyo. The OECD Tokyo Center serves an essential contact point for the organization in Asia. はい、まずは OECD に関するご紹介でございます。OECD は1961年に創立されまして、日本は1964年に加盟いたしました。で現在38の加盟国ございます。で本部はパリにございます。で4つの地域事務所がございまして、そのうち1つは東京にございます。The OECD works with many committee, expert and working groups which cover almost all areas of policy making. These are made up of delegates from member countries. As staff members of the OECD Secretariat, my colleague Keizo and myself support the work of the Regional Development Policy Committee, the RDPC. For over 20 years, the RDPC has helped shape the international debate around regional development, rural and urban policies. It is served by 3 working parties on rural policy, on urban policy, on territorial indicators, plus different expert groups, such as one on multi-level governance, for example. So I would like now to present our latest publication, the 2023 Regional Outlook that was just published at the end of last year, which analyzes regional inequalities within OECD countries over the past 2 decades. I will also present some of our more policy-oriented work, including the project on enhancing rural innovation in which Japan is involved. はい、OECD はさまざまな政策分野をカバーしておりまして、300を超える委員会と専門部会、それから成り立っております。
でその委員会専門部会には各国政府の代表団で構成されております。で OECD 事務局の職員というのは委員会の方に、委員会に対して仕事をしておりまして、ドロテと私自身もRDPC 地域開発政策委員会、こちらの方に所属しております。で本日ドロテの発表といたしましては、2023年にリージョナルアウトルック、これ2年ごとにこの RDPC から出されるレポートですけれども、これが一番重要なレポートでございまして、このリージョナルアウトルックのレポートから抜粋した内容をプレゼンしたいと思います。So let me start talking about the current state of regional inequalities within OECD countries. First, it is important to note that when we measure regional inequalities, the scale matters. Generally, we look at large administrative regions, but for this publication, we looked at GDP per capita data for what we call the small regions, which are close to the geography where people live and work. In Japan, these small regions are the 47 prefectures. はい、まずは地域間格差についてお話しいたします。この地域間格差の地域につきましては、我々はこのスモールリージョンという概念で分析しておりまして、これ日本におきますと47都道府県、47都道府県の間における格差というのを分析しております。で、この格差は1人当たり GDP、これに基づいて計測しております。And you can see from this graph that some OECD countries have very large internal gaps in terms of regional inequalities. In countries like France, UK, the United States, or Italy, as well as many countries from Eastern Europe, income per capita in the richest regions is more than twice than the 20th poorest region. It can go up to around 3 times difference in countries like Turkey, the Slovak Republic, and Poland, which have the highest level of disparities in the OECD. What you can see on this graph is that Japan has the smallest gap. It is at the extreme right. But even for countries like Japan or New Zealand, on the right hand of the chart, income per capita in the richest regions is 40% higher than in the poorest region. はい、今図でお示ししているのは地域間格差でございますけれども、この地域間格差というのは1人当たり GDP の上位 20% の地域と下位 20% の地域、その間の格差を示しております。で、日本一番右端に示しております通り、日本我が国については非常に一番地域間格差が小さいということがリージョナルアウトルックからも示されております。If we take a long-term perspective, the last 20 years, we find that in more than half of OECD countries, there has been a widening of regional income inequalities. And this has happened despite several decades of convergence in income levels between countries. So what we observe is convergence between countries, but within countries, across the different regions, we observe a divergence. はい、次は先ほどは GDP でございましたけど、今度は1人当たりの所得間格差について示しております。で、この図につきましても過去20年間について所得格差がどういうふうに変わっていったか、これを示しております。So we see different groups of countries. In the top right, you can see a group of high-income countries with widening regional income inequalities. So in countries like France, the UK, the US, Belgium, there has been a significant increase in regional income inequalities. This is the case, but to a lesser extent in Japan. はい、今左と右で示されておりますけど、右のグループはその所得間格差が過去20年間広がった地域を示しております。で、日本についてはイギリスやアメリカと同じように、残念ながら所得間格差が広がっているグループに所属しております。On the second line, you can see a group of countries that have converged toward the OECD average, but that have also seen an increase in regional inequalities. That is the case of Eastern European countries, for example. And then if we turn to the left
side of the slide, we have countries which have narrowed regional inequalities, but in some cases, this has happened in a context of very low growth, for example, in countries like Greece, Portugal, and Spain. はい、左手の緑色のところにつきましては、所得間格差が縮まったところにでございます。で、この上、下、上中下でございますけど、上の方は所得が OECD アベレージから比べて高いところ、真ん中が OECD 所得で平均的なところ、下が平均よりちょっと下がったところというような示し方を示しております。But we also observe some high-income countries like Germany or Finland, for example, or the Netherlands, which have managed to reduce regional inequalities in the past 2 decades. So we observe really different trajectory, and each of these countries has a different story and set of drivers behind these trends. その所得間格差の広がりや縮まりについては、各国ごとによって非常に異なりますので、その各国ごとがどういったパスを通っていったかということを我々の方は注目して分析しております。One common factor across all OECD countries with rising regional inequalities is that urban areas, what we call metropolitan areas, have been pulling away over the last 2 decades. And this gap between urban metropolitan areas and rural areas has been growing in particular since the 2008 global financial crisis. So differences in GDP per capita between large metropolitan regions and other regions account for the larger share of regional inequalities in most OECD countries. This is due to agglomeration effects, higher productivity, driven by shared infrastructure, better matching of workers with jobs, and knowledge spillovers in metropolitan areas. はい、続いてグラフにおきましては、都市部と農村部における格差が過去20年間どういうふうに広がってきたかというところを示しております。でちょっと簡単に示しますと、4つ線ございますけれども、このメトロポリタンラージって頭に来ております。これは大きい都市部。その後はメトロポリタンミッドサイズでございます中規模な都市圏ということで、この2つとあとその他ルーラル、ここら辺の格差が広がってきているということを示されております。So on the left-hand side, you can see that population growth has been on average much faster in the OECD metropolitan regions. This is especially true for the largest metropolitan region that you can see in dark blue, which grew by almost 20%, twice as much as non-metropolitan regions. This is for all OECD countries. You can also see large metropolitan regions pulling away from other regions in GDP growth. This is the chart on the right. Today, on average, metropolitan regions across the OECD have around 32% higher GDP per capita than other regions. はい、左手のグラフについては人口増加、右手のグラフについては GDP の伸び率を示しております。で人口増加については都市部の方が農村部に比べて2倍程度の伸びを示しております。でまた GDP の伸びにつきましては都市部の方が農村部に比べて 32% 高い伸びを示しております。So the flip side of growing urban areas is that many other places are shrinking. This is a big problem in rural areas across the OECD, especially in remote rural areas. Over the last 2 decades, nearly 40% of remote rural regions in the OECD have shrunk. As more young people move to cities, remote regions are also aging. These are the regions with the highest share of old age dependency ratios above 50%. はい先ほど都市部が伸びているということを示したんですけど、その一方でやっぱりその農村部におけるシュリンキングというか縮小しているということが言えると思います。でここでリモートってありますけど、都市から離れた遠隔地、この遠隔地におきましては4割の地域におきましてもすでにシュリンキング、社会として縮小しているということがもう始まっております。And we can expect many more regions to shrink in the years to come, as shown on the graph on the right.
So this is, of course, a big problem for many countries, including Japan, as you know very well, but also in many European countries, for example, in Italy, in Greece, in Eastern European countries, this is a major challenge. The demographic challenge is a major challenge. 右手におきましては今後の人口減少の予測を示しております。人口減少につきましては日本だけじゃなく例えばイタリア、ギリシャ、あるいは東ヨーロッパ、こういった国々でも今後顕在化していくことが予想されております。But it's very important to note that regional inequalities stretch far beyond income and GDP or economic outcomes, if you will. And for example, we can observe in the OECD huge disparities, urban-rural divides in access to digital infrastructure. On average, across OECD countries, 1/3 of households in rural areas do not have access to high-speed broadband. As you can see on the slide, Japan is the OECD country with the 6th smallest city-rural gap in terms of access to digital infrastructure. Japan is therefore doing better comparatively to other OECD countries, especially if we compare to countries like Italy, Ireland, or my own country, France. But digital infrastructure is just one example. I could have taken many other examples, like access to public services, hospitals, education, etc., in which we observe huge disparities within countries in the OECD. 都市と農村の格差っていうのはその経済的な指標だけじゃなくこのデジタルインフラストラクチャー、デジタル化についても非常に現れております。OECD におきましても平均で農村部における3分の1の世帯はそのハイスピード高速ブロードバンドに対するアクセスがないということが言われております。で他方日本は非常に優秀でございまして、格差が OECD 加盟国の中で6番目に小さいということになっております。でこれはイタリア、ドロテの国のフランスと比べて非常に日本としては非常に格差が小さいということが示されております。So is it okay to live with high level of spatial inequalities? In fact, what we say in this report is that the cost of inaction are too high to ignore because there are many types of risk and cost of living with high level of disparities. There are economic costs. The contribution of lagging regions to national economies are sizable in economic terms. There are social costs. Spatial inequalities undermine social mobility and leads to a higher welfare dependency. And there are also political costs because regional inequality risk deepening what we call the geography of discontent, meaning that meaning very important disparities in social and political discontent. 地域間格差が非常に顕在化している中で、ではそれに対して何も手当てをしなくてもいいのかというものがございますけれども、それに対して OECD といたしましては何もしないことに対するコストの方が大きいと考えております。でそのコストにつきましては例えば経済的なコスト、社会的なコスト、あるいは政治的なコスト、行政的なコストとも言い換えることができますけど、こういった非常な多様なコストがありますので何らかの対応措置を取る必要があるということで我々はさまざまな提言を行っております。So it is therefore crucial to address regional inequalities before they get out of hand. At the OECD, at the latest ministerial meeting last June, ministers have endorsed a recommendation on regional development policy to tackle this very high level of regional disparities. This is the first international standard on regional policy. You can see the different pillars on the screen. I will not detail for time reason. In the report, we also highlight a policy roadmap with a lot of concrete examples from OECD countries on how to address these disparities. こういった地域間格差が高いという中で OECD といたしましては去年の6月に、地域開発政策に対する提言というのを出しております。でこの先ほど図示しておりましたけど柱が10個ございます。でその細かいのでいろいろ一つ一つにはちょっと言及することはございませんが日本語バージョンも用意されておりますのでご興味があればご参照いただきたいと思います。でまたこの提言に基づきまして一つのロードマップというのを示しておりまして5つの主要事項を示しております。
でその5つの主要事項ごとに対してリージョナルアウトルックのレポートの中では具体的な事例を示しております。またご関心あれば参照いただければと思います。But in the last part of the presentation, I would just like to focus on rural well-being and rural innovation as solutions that we propose to tackle the huge regional inequalities gap. At the OECD, we have developed what we call the rural well-being framework. This framework looks beyond the usual economic factors such as productivity and income, and it encompasses the environmental and social dimensions of well-being to deliver a more holistic, people-centered approach to rural development. OECD ではこういったルーラルウェルビーイングフレームワークと基づきを設定しておりまして、福利厚生を向上するために必要な提言をしております。でそれについては従来型の経済に対する要素じゃなくて、環境性あるいは社会性といったいろいろなさまざまな側面から視点を当てておりまして、農村地域のウェルビーイング向上のためにはピープルセンタード、人を中心、人のための施策、これを打ち出すということを考えております。The rural well-being framework stresses the importance of designing rural policies with specific places in mind, considering the assets and leading industries for each, the potential limits to labor mobility, and the linkages to cities that make each place unique. ルーラルウェルビーイングフレームワークがそれぞれの場所は非常に異なっているということで、その場所ごとによる違いというのを着目して、それに基づいた提言を行っております。So in closing, I just would like to say a few words about the project on enhancing rural innovation. Keizo will go into more detail in a few minutes, but I just wanted to highlight the importance of the work that we have undertaken since 2019 with 6 countries, including Japan. And rural innovation is key to unlocking opportunities in rural regions and reducing the regional inequalities gap that I have mentioned in this presentation. はい、今回のセミナーの主題でもありますルーラルイノベーションでありますが、 OECD では2019年からスタートしております。でイノベーションというのは農村地域の可能性を開発するために非常に重要なものだと我々捉えております。で、はい。We have conducted this project because we believe that what drives innovators and innovation in a rural context is not always well understood. And in this project, we go beyond a narrow focus of innovation defined as science and technology to encompass really all the dimensions of innovation, including social innovation. So it's a very comprehensive approach. We can discuss the findings a bit later in the discussion, but the publication that we have already released, for example, on Scotland or on the United States, confirm the need to go beyond research and development investment when designing innovation policies for rural areas. When focusing on rural innovation, it implies very much on promoting entrepreneurship, social innovation, and more generally, shifting policies away from a sector-specific approach. はい、すでに3つ先行してレポート出ております。で、その3つのレポートから言えることといたしましては、イノベーションといってもいわゆる従来型の研究開発あるいはテクノロジー、そういったものじゃなくて、それを超えたもの、例えばソーシャルイノベーション、そういった非常に包括的な観点でイノベーションを捉える必要がある。で、特に農村地域においてはそれが必要だということが言われております。Our studies highlight the need to focus more directly on the specific needs and assets of SMEs in rural areas. These are just a few examples, and we can expand a bit more later in the discussion. で特に OECD のルーラルイノベーションでは農村地域における中小企業、そういったスモール SME といいますが、小規模な事業主、これについて非常に焦点を当てて、彼らがいかに発展していけるか、こういった観点でスタディを進めております。So
So on this slide, you can see the different ways in which you can stay informed of OECD work on regional and rural policy, social media account, we have blogs, we have newsletters, so don't hesitate to register if you want to receive the information. And I would like to thank you very much again for your attention. Thank you. OECD ではさまざまなソーシャルメディアを活用して適宜発信しておりますので、皆さんご興味あればこちらに登録して情報発信を受け取っていただければと思います。本日はどうもありがとうございました。